Umrongso police station ke parlo crazy recap kilometer along ihum kronjang po bus kachingkoi registration number AS09BC1477 kronjang po bus la ke Hamren pen hojai kachileng bus patumi ni phai hini thang ati clower ni alang ni tum Hamren rong so pi pen nang barsi dimahasa long ri nong nam kacha thang plong golf filan nang palelo bonta kopai kilang no pena jok puthot Hamren rong sopi ka chewoi thua hot arni kangsam por phai phora kre pha por milam Umrongso police station ke parlo crazy cap kilometer langme kluwa rong atowar pia kungalong ahir ingtang rakpen kachingkoi lapen banging koi so se akorte lapen ingjirtum ahir ingtang rakpen areng hu sonang ro lapen haladak ahawar cherok to karada tum nang pachini do na tengke bus katewar made driver abang akile kapachat pika joksi laso kisum chitong nang no pusinang pachinidon la penona mat bang trok society phan Umrongso hospital along un ac hojai rong sopi along kache ponja phansi hukum pi pondo non mar hojai rong sopi kache pon boma to men lage kajir tu sopi arta trokep junaki ti mopi arta crazy cap latuma phansi pon bom lang non mat berta kiri bun boma hut anke apran kedam atumake avelang lapen bus katewar mate driver phan Umrongso police station raikom sai khetum se chepari teng pondo Bimol Singh Teron report Karbi Life